أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. Ezîz vao, birao, ewro qesê ma, mewzûyê ma, Îslam de birateyn. Bira, biray însan, vay însan, ju aîle de zaf nizdî însan o. Ve bira heqê xo esto birayê bîn de. Ju qise neql keme, bet vazîfeyê ma seba birawo çik o? Îno ra kem qes keme. Ju pîya vano ki ez şîyanê lê Îmam Musay Kazim aleyhîsselam. Ju hevalê mi kî bî, namê xo Muhammed bî. O kî uza bî. Ez qatê Muhammed kerdênî ve huyînî. Îmam Musa Kazim wextî ki dî ez hunanî qatê hevalê xo Muhammed kenanî, Îmam Musa Kazim va ki to Muhammed ra zaf hes kena? Ez kî vatanî ya, ez Muhammed ra zaf hes ken. O ju pîyayê îmanlî yo, taqvalî yo, emrê Heq zano, emrê Heq keno. Ve ju kekê dostanê şima wo, şima ra hes keno, dostê şima wo. Ez kî ê ra hes kenanî. Îmam Kazim va ki elbette ê ra hes bikî. Muhammed ju pîyayê mumîn o ve kulî mumîno birayê jumîn ê ve jumîn de rind derbas kerê, rind davranmış bêrê, şefqatlî, merhametlî bêrê jumîn de. Zana ki to kam ki bê birayê musulmanê xo tohmet bizeno, yanî çî vazê ki êdî çin o, îftira bikiro yan vazirî ki to nîya kerda ama hên nîkerdo. Yanî îftira bikiro, o waxt însan ez rehmet Heq dûr beno. Tu zana ki kam ki bê musulman, ju musulman ra xîyanet bikiro, ora bixapno, o waxt ez rehmet Heq dûr beno. Xuda Heq rehmet nêkeno. Tu zana ki musulmano, birawo jumîn de merhametlî bêrê, rindî jumîn ra biwazê. Ju birayê to mahrum bo, îhtîyacê ci çî bî, tu bidirê. Mevazê ki kulî ê min ê. Eger hên bikirê, bê birayê xo çî medê ki îhtîyacê xo esto. O waxt ez rehmetê Heq Teala dûr bena. Sakın poştê birayê xo ğeybet mekî, dedikodî dê mekî. ma vazî ki no pîyayê xirab o, kötülemiş mekî. Ya ez xo dûr mekî. Eger nîya bikî, Heq Teala kî to ra ez rehmetê xo dûr keno. Muqeddes dîn Îslam de cînîyo ve merdo kulî jumîn de birayê, wayê. Feqet mevazî ki tu birayê min a, tu wayê min a, waa min a. No kafî nîyo. Wezîfe esto, feqet xîtab bikîme nêbeno. Îslam ma de wazeno ki, ma ra wazeno ki jumîn de vefalî bibîme, samîmî bibîme, jumîn de yardim bikîme. Vefalî birawo ve wawo jumîn de nêbenê, ilgisiz nêbenê, qayîsiz nêbenê. Kulî hem, kulî ma ju beden mî. Yanî azayê, organê ju beden mî. Zê, değil mi? Wextê ke ju organê ma, ju beden de ju organ, ju aza derd bivîno, zorluk bivîno, cayê însan bidezo, organê azayê diger beden hem ênê yardim kenê ke wes bibo, seferber benê. Ve jumîn de yardim kenî ke o neweşî, o derd, o dezen berteref bi. Îmam Sadiq aleyhîsselam vano ke musulmano jumîn de birayê ve jumîn de heqê biraytên esto. Ju bira eger vesan bo, birayê diger nêşkîno rehetî verê xo ra pir kiro, zaf non buro, yemek buro, rengareng. Eger ju bira tesan bo, însan nêşkîno, bira diger nêşkîno ki ebi rehetî, abi zelal, abi şîrin, awo şîrin bismo. Ju bira eger kincê xo nîbî, birayê diger nêşkîno rengareng kinco pay kero. Kulî musulmano jumîn de heqê xo esto. Ma wezîfeyê ma esto. Heqê biratin esto. No heqa çik o? Peyxamber ma tenê xo ra vano. Peyxamber ma Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve alî vano ki, musulmano, şima jumîn de birayê ve bira heqê xo esto. Heq wezîfeyê xo esto. Şima wezîfeyê biratîn ra bikirî. No wezîfe çik o? Jukek vano ki mesela, wext ki jumîn rê dîdî, mulaqat kerdî, bê jumîn selam bidirê, vazirê selamun aleykum, o ki vaziro selamun aleykum, daha rindê vazo selamun aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Selam germ bidirê. Wextê ki ju birayê şima musulman newes bî, serê zîyaret bikirê. Wextê ki ju birayê şima musulman wefat kerd, merd, serê cenazayê dê qatılmış bêrê. Serê cenazayê dê. Eger ju bira şima ra bê meymanî dawet kerd, dawetê dê ra qabul kerê serê. Ve muhimter ez kulî hemê în est, noyî ki Peyxamber ma vano ki her çi ki seba xo wazena, seba birayê xo biwazî. Tu niwazena ki to ra jûr bikirî, to ra îftira bikirî. To kes ra jûr mekî, kes ra îftira mekî. Ve dewam keno, vano ki çî ki to seba xo niwazena, seba dîgero, seba musulmano, seba birayê xo hem mewazî. Niwazena ki mesela bê to zulm bikirî, to ki zulm mekî. Tu wazena ki seba, tu mesela wazena ki to ro borc bidirî, to borc bidî. Tu wesana vana ki non bidî, to non bidî mesela. Evet, ma eger bi Îslam emel bikmî, vatene Heq Teala ra bikmî, no dinya de hem axiret de bi saadet resenmî. Ama ewel bizanmî ki wezîfeyê ma çik o no dinya de. Seba çi amemî îta? Seba axiret amemî, seba îta ma nîyamemî. Îta geçici yo, ama uza ju heyat esto ki nêqedîno ve însan her çi ki kerdo, karşılığê dê vîneno, rindî yan xirabî. Heq Teala înşallah ma ra ez rayî rast, rayî Heq Teala, rayî Quran, rayî Peyxamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi, rayî destê di îmamo, rayî Hazreti Fatima ra, înşallah ray dire dîno ra şimî, bi saadet biresmî înşallah. Heq Teala ma ra înşallah bi wazîfeyê xo aşina bikiro, wazîfeyê xo ra înşallah rind bikimî ve Heq Teala înşallah ma ra razî bo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.